Eish, nangu nawe siya manje ucommit suicide. Eish, Utheni? ucommit suicide. Hayi akho lonto usiyakenzanga lonto si. Wena. Ucommit suicide. Usiya uzibulele yazi ndiyabeva abantu ufike bebani kudala abantu bathetha lento uyithetha ba usiya ucommit suicide akenza ngalonto uzibulele. Mina ndafonelwa mina ngumama wakhe sithi usiya uzibulele uzixhomile xa ndifika nyani nangu usiya uyajinga pha entambeni not lento niyithetha besithi usiya ucommit suicide akenza ngalonto uzibulele qha abantu bayathanda uxoka umuntu ngoxa eswelekile ufike bezifakele zabo izitori ayikho lento le siya kacommit suicide uzibulele usiya. Lo muntu bekuyi-breadwinner lona. Intoni? Breadwinner. I-Albano okanye i-Blue Ribbon? Lo muntu bekuyi-breadwinner kubo. Hayi usiyazange usiyawina isonga hayi zange kuthiwa ndikhumbula usiya ibingumngane wam ngikhumbula mna usiya wina isonga zange futhi usiya ibingungumuntu we-competition bengazifuna ezinto ufike kuthiwa ngenela i-competition uzawuwina into ethile bengazithanda usiya zonto ezo zange usiyawina songa qha niyathanda uxoka nini umntu xa seswelekile ufike nixoka ngaye zange usiyawina isonga zange tu ndikhumbula usiya wina isonga ibingumngane wam ndiyamazi zange isonga zange.